Ilega Jiwan Solomakamu channel lenga number 1 Mr. Nkwayi kumtisela swilo swa ximo xa le henhla hi ri Ajan Fest lo mpfapfa aka Dr. Mashaka hi tshame kusuhana na xivangani xin'wana xikulukumba ni vula lexi xa Raptor va yi bombisa ngopfu lomu ka ti-Facebook Raptor pfumakulo ka yo va yi ri ya mina a ni ta tshama ni yi vekelini Dr. Mashaka xewetani vayingiseri va hina nxeweta vayingiseri hinkwavo va Jiwani Mina Dr. Sithole Mashaka. Yeah. Muhumelerisi wa yena na vona va ko bazitha. Yeah. Dr. Mashaka vanhu vo tala loko va ta tin'angeni va ta hi swilo swa ku hambanahambana van'wani swa vukati van'wani swa timali van'wani swa mabindzu mi kota ku va pfuna njhani vanhu lava? Vanhu lava va taka hi va pfuna ha va pfuna van'wani va hlamba van'wani va orela van'wani ha va tlhavela van'wani ho va nwisa kunene va nwa mirhi ya ku nwa tanihi tiya kuna lava taka va ku nina xigangu swigangu swa mina swa ta hi kuma na swigangu mara a swi tshami u kuma ku loko se va twana kahle ku se va sungula ku vulavurisana hi tifoni ndi masiku nguva leyi a ka ha ri na leswi swa khale swa ku munhu va vhakachelana va sungula hi tifoni u kuma ku se o boreka munhu wa kona se u sungula ku vulavurisa hi foni hela matimba se hina mirhi yin'wana hi tirhisaka ya ku hambi ku yi nwa hi tiya loko u vulavula na munhu wa ku twisisa a nga heli i va na nyanyuko hayi na mvhakachela ku na lava taka ka hina va ku no mabindzu a hina a ma le ku fambeni kahle u kuma ku wa xavisa swa xaviwa mara mali yako a yi vekeki kuma ku wa yi zama ku hlengeleta mali mara ya stock ya huma mali ya ku yi veka a yi vekeki kuma ku na leswi swa xintu kuma ku votokoloxi kumbe mihiva ya xintu va mi tekela mali loko va teka mali hi swa vuloyi a va teki mali ku ya lahleka vo yi teka value ya yoho kuma ku a wu khome 20,000 mali loko u yi tirhiseni u tirhisa swilo swa ku ringana na vo 15,000 5,000 a wa hi voni ku yi kwihi se na vo mara loko va fika ka hina ha va pfuna mara mapfunelo hi lawa un'wana na un'wana laha taka ka hina a rilela ku fana a ni ku tanihi business hi sungula hi ku kamba ba tihlolo hi vona ku mikwembu ya ye i lava murhi wa njhani ya pfumela murhi loyi ni nga wu nyika makamu ku ni nyika zitha na kumbe ku laveka murhi wa ye R1 tanihi mikwembu ya ye kuma ku mikwembu a yi fani hi swilo swi nga nkoka ngopfu swa ku u nga nyiki vanhu mirhi ya ku fana hi mhaka ku mikwembu ya vona a yi fani ku na lava va ku va na xopo va xavisa grocery hi va na mirhi leya ku ya va nyika ku ri ti-customer ti kota ku tala ti xaviwa mara xo sungula i fanele a va na xitoko loko a nga ri na xitoko mirhi a wu nga ta tirha va ta ku ta xavisa a yi right ku na lava xavisaka mabyala mirhi ya vona a yo va mirhi ya ku vitana ti-customer ntsena ku na lava ku vitana ti-customer ku va na murhi wa ku va nga lwi ma swi tiva ku loko se ku lwa vanhu a ndhawini ya byala ku lova vanhu vambirhi vanharhu va mfumo va pfala business rero se mirhi leyi ya hina mimbirhi a va xave va tsaka va nga lwi se a yi fani ne le ya business ya grocery mara leswi swin'wana leswi hi tirhisa vutivi mara swin'wana swi lava tihlolo hi wo ba tihlolo hi ta swi vona ku leyi ku a nga tshamiri hi vavanuna kumbe ku a nga tshamiri hi vavasati ku nga va hi xin'wanakaji kumbe hi mukwembu wa ka vo kumbe ko va vanhu kunene va nga mu gagisa xan'wana nchumu xa ku xi hlongola vavasati swa ku vanhu vo tala va ku va rilaka hi vavasati kumbe vavanuna a swi ali ku ri u va na nuna a ku nyika n'wana swa pfumela u va na u va na n'wana a famba u va na un'wani a ku no ni lava n'wana nuna un'wana na un'wana loko a hlangana na nsati hambi u va na vana ntlhanu wa vana i ta n'wi byela hi n'wana swi vula ku lavaya a yi va yena se loko se a sungula ku va na n'wana wa famba i gcina a ri na ntlhanu wa vana ntlhanu wa bava wa vana lavaya se hina ku a fika ka hina ha swi kamba ku swi nga va swi endla hi mukwembu kumbe hi vanhu kumbe hi swilo swa njhani hi swi vona ku swi lava yini ku ri swi hela loyi a nga koho sweswi a yi endleni ku ri a vhela a tshama a hlayisa vana lavaya ivi ni va kota ku aka muti va ya mahlweni a swi endla swa twisiseka xin'wana xi nga mi phatsama la so xivutiso xin'wana i ku a hi nge mina sweswi na swi tiva ku xiphiqo xa mina i yini ku za ni ta ka n'wina swa vukati a swi fambi ni ta swi tirhisa swona as xikombiso hi wihi nkoka wa ku na fika ni kombela tihlolo ku ri ku na swi tiva ku problem ya mina yini tani ni nga hlamusela ndi ku vanhu vo tala va kota ku va na tinkingha ta ku fana
mara a ti endliwi hi swilo swo fana. Loyi a nga tekiwi i na xin'wana kaje, loyi a nga tekiwi ku na ndhawu a kaya, loyi a nga tekiwi i na tokoloxu, loyi a nga tekiwi i na mpfhuka wa kuma ku va Mukwembu ya ka vo fanele Swikwembu fanele a phahla Swikwembu swa ka vo. Se a swi miri ya ko a yi fani, se swi na nkoka ku hi ba tihlolo hi kota ku tiva ku we kahle kahle u wela kwini, hi ta tirhisa murhi wa njhani. So loko mo fika ka mina mo ku no mina swilo swa mina swi le ku fambeni na swi tiva ku no nsati a nga tshami, ni kombela mali ni kombela murhi ni kota ku va na mali kumbe ni va na nsati, hi teka murhi hi mu nyika, hi ta mu nyika murhi wa wrong. Hi mhaka ku a yi swi tivi ku kahle kahle hi ncini xi endlaka ku ri mi nga vi na vukati. Se swi na nkoka ngopfu tihlolo to sungula tihlolo, swin'wana swi ta landzela mali hi sungula tihlolo. Swa twisisa. So lava mi kumaku ku nkarhi wun'wanyana mi tirhela vo a nge hi le Thembisa, vo Tzaneen, Bochum, Giyani, yena a ti byela ku Dr. Mashaka ve le kule na mina, maybe yena u tshama koma tipoto. Swa koteka ku a nga mi fonela mi hoxela mali ya kona mi hlahluva hi foni? Ba tihlolo hi Swikwembu. Swikwembu swi va na ndhawu ya swoho yi phahlelaku ka yona. U fanela ku u tshunela kusuhani u nghena ka ndlwini ya Swikwembu. Swikwembu swa ka n'wina na Swikwembu swa ka hina swi hlangana hi kota ku vona timhaka ta wena. Mara loko se hi tirhisa foni a swa ha fambelani ka Swikwembu, swi nge lungi. U nga swi endla hi mhaka ya ndlala loko se va ku tshembisile ku na yi posa mali leyi, se u ti byela ku swa antswa ni amukela mali, mara u ta amukela mali u nga pfuni luya lavaka ku pfuneka. Mali i ta nghena mara luya a nga ta pfuneka hi mhaka ku u ta mi byela swilo swo ka swi nga ri swona, kumbe u mi byela swilo swa obvious swa tumbuluko ku fana ku no mali ya wena a yi tshami, we u zonda hi vanhu, swilo swa wena a swi lungi. Swi kuma ku munhu loyi i na nsati, i na muti, i na movha, va ku swilo swa yena swi lungi, i ta hlupheka ngopfu. I swilo swo ka swi nga lungi mhaka ku loko a nga ri na nsati, a nga ri na movha, ka a nga tirhi yena swilo swa yena swi njhani? Na mi twisisi. Se u fanele ku u ta kusuhani u byeliwa leswi u swi tivaka straight kumbe leswi u nga swi siya kaya ka wena, u ta kota ku siyavuma. So loko ku ri na un'wana wa munghana wa mina kwalaha tikweni kumbe xana makhelwani a lela ku hayi mina ni ya le ka Dr. Mashaka ni ya ku hlahluviweni, ni nga va lerisela ku ni kombela mi fika mi kambela na swa mina. Swa endleka mara a swi endleki, swa koteka kumbe a swi koteki. Swi kambirhi. Ku na ku munhu i le xibedhlele wa vabya, va fika va vona ku i le ku nweni maphilisi mara a nga antswi, kumbe na madokodela na va swi vona ku i hlupha yini, a yi fambeni hi ya twa ku kahle kahle munhu loyi ku nga va xivangelo ncini. Va teka xiambalo xa yena va ta na xoho ka hina, hi fika yi kota ku hlahluva munhu luya, timhaka ta yena ti ta huma. Mara leswi swa ku loko se mi fike ka nyanga i ba tihlolo mi heta mi byela wo buti wa mina na ye i kwihi ni kombela mukamba, mantsongo wa mina i le ni kombela makamba na vo, ende lava ya va na miti ya vona, va na ndyangu ya vona, va bile miti leyi va yi bile hi mirhi ya vona, va tirhe hi mirhi leyi. Se a swi easy, a swi olovi ku vona timhaka ta vona. U nga va u koho munhu un'wana a kuma ku i teka mali a ku byela timhaka to ka ti nga ri tona, hina hi pfumeli. Hi pfumela munhu loko u ta mi hlahlufela u va u khome swiambalo swa ye kumbe na ye a ti tela na ye self, hi fika hi mu bela tihlolo mi nghena mi ri family kumbe mi ri 5, swa antswa hi mhani na vana va yembe, hi bava na vana kumbe hi malume na vatukulu va ri hi ta ku ta cheka vutomi bya hina, va nghena xikan'we, swa koteka. Swa twala swinene. Leswi a va nge n'anga a yi ti tshunguli, swa koteka ku sweswiwani ni nga fika ni kuma n'anga yi ri xisiwana xa ku tikomba a yi na nchumu, ivi mara yi fika yi endla mina ni fuma. Ya swi kambirhi ba makamu, hi ta lava ku tiva ku murhi lowu wa ku fumisa vanhu u na nkarhi wa ku tanihi kwihi u ri na wona. Loko wo yi byela ku murhi lowu nda ku wu kuma ni na tin'hweti timbirhi tinharhu kumbe lembe, hi ta swi twisisa wa ku fumisa vanhu. Mara loko se swi vula ku u na 10 years, 5 years, 25 years u fumisa vanhu,
mara wena u hava nchumu a yi nga ta ku wa hemba yi ta ku wa phazama hi mhaka ku lava nga fuma hinkwavo 10 ya vanhu a va fanele va ku nyika mali kumbe va ku akela yindlu kumbe va ku xavela movha se ku kala na un'we u n'wi ganyisaka a va na 10 million a tsandzeka ku nyika 100,000 swi vula ku vanhu loko va nga ku nyiki nchumu va nga khensi swi vula ku swi va ya swi le ku tirheni ku fana na tinyanga tin'wana u kuma ku van'wani va ku pfuna vanhu a ku mina loko no pfuna munhu a famba a nga ha vuyi no ku nga vuyi ka yena a swi tirhanga swilo swa wena loko a swi tirhile a fanele a vuya i ta a tlhela a vuyisa na van'wani vanhu loko u vona mu nyika murhi a famba mu nyika murhi a famba a ti vutise ku why a nga vuyi swi vula swilo swa mina a swi milanga swa twisiseka mi kumeka ku Dr. Mashaka la ni nga ko sweswi hi le Jan First ka Sekhukhuni ndi va ko Monday until Saturday ni ko kwala kaya hi sonto ni kumeka a Thembisa amakhulungu sonto yin'wana na yin'wana entirhela a Thembisa amakhulungu house number 719 vo tala va tiva hi xikolo xa Vukamuso and then ni na ti branch ti ntirhela ka toho ta ku fana na vo Polokwane hi kumeka hi wa 5 a Zanini hi kumeka hi wa 4 a Giyani kanjaka hi kumeka hi Saturday na Bochum Giyani na Bochum hi cinca ti weekend mara mina a ni swi koti ku ya weekend yin'wana na yin'wana kumbe ku huma vhiki rin'wana na rin'wana ku huma n'wana se ndi na n'wana nga Jairus na hi Dr. Sithole Jairus wa pfuna na yena ti branch totality ku famba yena loko se a hlangana na van'wana u kuma ku swoswawo swa mutikela wa byela ku no famba ni ma yavona mukhalabye a Jan First na ko Jan First yi rhandzela so a Jan First vanhu vo tala kuma ku no why mi nga ti brancheni mi pfuna kwala why mi rhumela Jan First n'wana wa Sithole yi rhumela Jan First a Jan First a swi kota ku hlambisa vanhu a Jan First a swi kota ku oresa va kota ku orela a Jan First a swi kota ku tlhavela ku ri xin'wana xa vunyanga kumbe matirhelo man'wana na man'wana ni ma kotaka la Jan First ma koteka le head office ile head office la ile head office xin'wana xi ko ana swidodwana swi ko kwala kaya la ile kaya la se ka ti branch ya pfuna hi va nyika mirhi mali ku swi vona ku u fanele u hlamba u fanele u tlhaveriwa u fanele u khipiwa khombo u fanele u nyikiwa mirhi ya strong ya business u ta Jan First swa twisiseka no hi khensile swinene la ku vutisa xin'wanyana xo hetelela loko hi nge se pfana loko munhu a ta ku hlahluweni la ka n'wina munhu hlahluva mi bombiso mativa Shaka ne mina ntirho lowu wa vunyanga lowu ni fanele vulavula ni ku mina a ni dyondzisiwanga ku tani ku thwasa and then a ni swi kotanga ku ya exikolweni hi mhaka ya Xikwembu se ni na vanhu vo tala va nga dyondza va tirha mitirho ya le henhla va boha tithayi va ya ntirhweni va saseka a ni swi lavi ku na mina ni va navela ni lava ku kombela ku fana na vona kahle swa ku loko ni famba va ku loyi i ambele se mhaka ku hi nyanga a nga dyondzanga kumbe a nga tirhi ntirho wa valungu a ni swi lavi xa vumbirhi vanhu va ta ka hina muhaxi va ta kombela laki ne ku ri va ambala kahle va va na movha wa kahle va va na muti wa kahle ka mina se loko se va kuma mina ni nga ri na swilo leswi ni ta va pambulela njhani mara ni ambele tangu ya ku chipa ni ambele swiambalo swa ku chipa ene i ta ka mina i lava ku ava na mali a ya xava swiambalo swa ku durha se a kuma mina ndi hava swa hlupha i ta ku ni ta vona a yi tivi mara loko sa kuma mina ni ri na swona i ta vhela ku ni kombela basi swihomu ni pambulela swi easy ene loko sa sungula ku tshemba ambilwini na miri ya mina yi ta tirha ka yena swa twisiseka swinene swi lava mina na muhumelerisi hi sungula ku mbala hi saseka no tanihi December leyi ni ta mu lavela swikhipanyana swa kahlenyana